E hka. Oi. Nga nga ni? Nga nga ngai lu, sa wa le. Oi. Dai ni gaw, rawt malan hpawng, mungga madat hpawng wa. Hpa myi man n mu na lai daw hka. Kai, kai, kai. Ni myi man gaw, ngai sa mu n sa na, n mu ga na gaw. Nga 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 wai da. Dai ni gaw, rawt malan nhtoi re gaw, rung mung pat, jawng mung pat, maw, lahkawng de le pat dat. Ning re pat taw re wa i. Nang gaw sa madat hkam la sai re gaw, ndai lang gaw kaning re laklai ahkyak ai wa lawm sata kau? Ka. Ahkyak ai gaw, grai law ai law. Rai tim, dai ni anhte rawt malan hkrun lam gaw, 63 ning pyi rai wa sai gaw. Ninghkoi mung sa lam yan hte, anhte myit mada ra sharawng ai bandung de du hkra, woi awn nga ai re ai. Dai ni she ginjang kaja pru ai da. Dan nga gine, ginjang kaja, ginlang kaja, gine gara kaw na dap pru wa dai hkau. Nang nang mung, wut wut ai gaw, nbung kanu hta a grau ndai la. Ngai kawut ai n re law hkau e. Dang, yanhte amyu sha hpyen hpung n-gun hpungtun kaba hte, Myen amyu sha ni a rawt malan ai, Spring Revolution ngu ai, nwi u tawlan ye ngu ai, ndai n-gun hpungtun hpyen hpung lahkawng lahkrip shara nna, Myen hpyen gumshem dap hpe jawm gasat ai majaw, le Min Aung Hlaing gumshem hpyen hpung wa dawng hkawn ahpraw she hpai na anhte hpang de yan bang wa sai da lu. Gaw re ni ai hkau e, hpyen wa hpe gaw nau n mai yu kaji re lu gaw. Dai chyawm ngu na, anhte yu sha hpyen hpung ni wa, Min Aung Hlaing na hpyen dap hpe sharawt kau lu ai gaw, 2023 hta gaw, hkun pyi jan sai da ya, nkau gaw shanhte hkrai mayun htaw mat ai zawn mung nga ai. Myen hpyen gumshem dap a dabang, dap dabang hte anhte shanglawt yu sha dawng hkawn hkrai, lam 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 she re, sharawt da da lu. Dai n re yang, nau hkum shakawng, nau hkum gumrawng lu kau e, Min Aung Hlaing wa mung majoi gaw n yu shalai na re. Dai hpyen gap masat n re ai mung shawa ni nga ai hte, sanat kaji kaba, bungli da nga na, chyip chyap, n-nut bang wa na hai shadu u lu, hkau ngai gaw. Ei, hkau nang tsun ai mung she teng, dai na rawt malan mungga hta gaw, tinang shanglawt hpyen dap hpe shagreng la na matu gaw, asak aprat ram ai ramma ni, tinang myit hte tinang dawdan nna rawt malan magam bungli hta shang lawm na matu, ahkying aten nan rai sai da. Dai sha n-ga ya shalawt da lu sai, ru jung da lu sai shara ni hpe bai n dat sum hkra, anhte mungchying mung shawa, re buga na, wa ja wa ngan ni yawng gaw, shim lam a matu shara la jin grim rai ra sai da. Grau na gaw anhte kaji kawa ni jung tawn da ai ya, jadip jahpang lamu ga jarit jadaw ni hpe anhte lahpa mi pyi n dat sum kau hkra, makawp maga ra na gaw, nang ngai an hkau ni yawng a lit re da law. E ni shawa, bu she shawa, shinglet she shadap rai hkra nhpa wa mi mau tung ru bu hkan ta? Aw, re i, sa wa rit, mau nga nngai law, nhpu ba mung n wa hkraw, ngai hkrai kaning n chye di, shawng lam de hkrai, ra de du nga mung n chye, hpa shiga mung n nga lu. Nang Myen hpyen dap ni gaw mung masa hpung shang ra ai nga, Pyithu sit galaw ra ai nga, shaloi she, lamu ga htinghput htingra jaw na da, wora jaw na da, tera jaw na nga, shang lawm ai baw re mare, n shang lawm yang hpa n lu na mung tsang ra, ma ni a matu hpa n lu tam da na mung tsang re, myit ru mau nga nngai law. E ni e, dai ni na rawt malan mungga lawm ai, Myen hpyen gumshem dap ni gaw, gumshem masa hpyen ana hpe shangang mayu ai majaw, ra ta poi galaw na da. Shi hpe sindan pa law law bang ai ni hpe gaw, wora jaw na, tera jaw na, mungdaw masat ya na nga na, amyu myu hkalem su ai ga. Dai gaw anhte amyu sha ni mung, n mai shang a chya lawm ai da lu ni ni? N shang lawm yang gaw, hpa jaw na da i? Hpa lu galaw ni gaw n rai. Ning e dai yaw, gumshem lai leng hkrat sum ai hte gaw, anhte mung sha ni a matu, mung sha shinglum la, mung sha nga mu nga mai la, tara upade ka-up la, up hkang masa lam ni, ningshawng jaw na matu, ningbaw ningla ni, rawt malan hpung ni, baw dinghkrum kyin nga ma ai ga. Ning nang tsun ai mung kam mai na zawn gaw nga nga. Nga tu ndan ye shiga wa me rang. E, ndan ye wa ngai gai mi ni gai. Yaw na e, nan de dai gaw, ngai dai myit n hpyi ai law. Hpa yaw na taw hkau? Yaw na e wa, yaw na e, ngai hpung dan yu rit ai. Anhte dai hpang ga, lamu ga de, hpyen ni madu, laga amyu ni madu sha mat wa nga nang n na wa ring wa rang, dai na na myit n dik bung nga ai la. Na le hkau, dai ni na mungga hta, rum lan ten re majaw, da hpran shara hta hkan na mung, mung masa pandung hta hkan na mung, anhte rum lan ni wa, ginra shara kahtap gala byin wa ai majaw, shada ahtik ahtawk ahtu gawng ngu gaw nga na sha rai nga ai. Dai lam ni hpe hpran hkreng la lu na matu, wuhpung langai hte langai a lapran hpran la ra na sha rai nga ai. Anhte Wunpawng Mungdan Shingdawt Hpung kaw nna gaw, dai zawn re ai manghkang ni hpe hpran sa wa ai hta, yaw hkat ai hku n re sha, rau nga rau pra, dinghku masa matut shangang labau lasang hpe ninghpawt tawn nna, hpran la na re da, grai wa n tsang ra na re hkaw. Dan nga yang gaw, mung sa hpyen sa la jahta u re, hkaw la gaw sa yu wa le. Sa yu wa le. Hkaw yan hpa baw wa jahta bung nga mada. Nang hkaw wa dai ni rawt malan hpawng n sa lawm ai majaw mungga sa hti dan bu nga gaw e. Aw, an hkaw mung dai lam de seng na ga ru rawng hkan nna nang de yin du wa rai nga ai. Re, dai ni na rawt malan mungga gaw, anhte grai hkrak ai mungga she re lu, ginjang kaja pru nga ai ten, anhte myu sha ni, ramma n nga, wa ja wa ngan n nga, n-gun hpungtun shajat nna, anhte shanglawt dap hpe n-gun shajat dat yang gaw, shanglawt ai mungdan de hprang rai na zawn gaw nga ring masai lu, masa lam hpe madat yu yang gaw. Re, dai ni na mungga gaw, ginjang kaja pru ai ten re da lu. Re, dai ning na mungga gaw, anhte yawng tatut shang lawm ra ai lam she rai nga ai law. Asak aprat ram ai ramma ni, anhte wa ja wa ngan ni yawng, n-gun hpungtun kaba hte shang lawm nna, padang ninglaw lu ai, bandung shadaw hte du hkra, shang lawm shagrip ra sai ga rai nga ai. Ndai ten gaw grai ahkyak ai re majaw, anhte yawng raw saga le i mayang ni? Yawng raw saga! Rawt rawt, Myen mung ting na myu sha ni yawng rawt, madu up hkang lam hte mungdan gaw gap sa wa ga.